Pamiętasz, co obiecaliśmy sobie po konkursie jednego wiersza? Po kolejnym turnieju maksymalnie jednego piwa na mieście. Tamtego wieczoru pobiliśmy się pod kościołem przy Mariackiej, a gdzie dwóch przyjaciół się bije, tam oberwie ktoś trzeci. Mniej lub bardziej przypadkowy przechodzień. Tam zostaniemy spisani przez nocny patrol i poprosimy policjantów, aby chociaż na pół minuty pożyczyli nam swoje pistolety. Kogo wezwiemy na sekundantów, jeśli nie luki w pamięci? Sam wiesz, pamięć to słaby mięsień. Lepiej sprawdza się jako węzeł gordyjski, elegancki krawat albo wisielcza pętla zawiązana ciasno w ósemkę. No dobrze. Co może sobie właściwie obiecać dwójka facetów? Na twoim weselu nie byłem świadkiem. Byłem świadkiem wszystkiego, co wcześniej. Organom ścigania nie sypałem, ponieważ inną sypaliśmy wtedy sól na śliskie powierzchnie. Zima nie zaskoczyła drogowców. To jesień nas zaskoczyła. Wznosiliśmy bramki z banknotów przy autostradach. Poczet dostojnych królów pobierał daninę. Plamkę krwi na kołnierzu o 5 nad ranem, kiedy puszczają szwy godzin, a noc rozpada się w świt jak źle uszyta koszula. W twojej kuchni całkiem niedawno bieliliśmy płótna oraz śluzówki, dyskutując o poezji. Wytaczaliśmy działa. No dobrze. Co może obiecać sobie dwójka facetów, jeśli nie wojnę? Lecz o co? O kobiety? Przecież nie mieliśmy wspólnych. Dzieliliśmy książki, braliśmy ulubionych autorów jak gwiazdy porno, supernowy wybuchające w trójkątach całymi konstelacjami. Herbert połykał, Palachniuk zasysał, przedstawiłem cię Ginsbergowi. Twój kumpel Lem zaprosił mnie do dzielnicy kosmicznych latarni, tych gazowych lampionów zawieszonych w długiej i ciemnej alei. Lem jest twój, powiedziałeś, lecz Len. Len do mnie tylko należy i tylko ja mogę wpleść palce w ten suchy i ciepły warkocz. Wyhodujesz inne rośliny, mówiłeś, obsiejesz rodne pola, zasadzisz drobinki rdzy, ale od lnu trzymaj się lepiej z dala. No dobrze. Czego może sobie odmówić dwójka facetów, jeśli nie prawa do lnu? Tamtego roku przystawiłeś mi nóż do gardła na wieść, że spalę regał na książki. Było to kłamstwo. Tak naprawdę chciałem spalić tylko swoją część regału, coraz dłuższą półkę niewydanych powieści. Ogień niestety źle znosi próżnię. Główka zapałki zapadała się w sobie. Horyzont jej zdarzeń pochłaniał sypialnię i resztę mieszkania, a potem korytarz, blok, sklep na rogu, dzielnice i całe to cholerne miasto ogrodów. Trudno żyć z taką grawitacją, w ciągłych przeciążeniach, w kochankach, które istniały długo jak przeciąg, a więc do chwili zamknięcia drzwi. Od tamtej pory przeprowadziłem się tylko z jedną kobietą, do coraz mniejszych pomieszczeń, tak jakby wszechświat wcale się nie rozszerzał, lecz raczej kurczył do rozmiaru splecionych dłoni, mniej więcej. Mówię to, kurwa, jak facet facetowi. Chociaż podobno zostałeś abstynentem. Teraz omijasz szerokim łukiem wilgotne piwnice i fundamenty, ogniska toczących nas chorób, punkty zapalne i źródła. Moja rzeka wciąż płynie leniwie korytem żyły, wypłukuje osad, szlifuje kamienie niczym doświadczony jubiler. Ale to przecież nie tak, że nie potrafimy się bawić bez alkoholu. To alkohol źle bawi się bez nas, próżnuje w niedopitych kieliszkach, w tym jednym, czekającym na kontuarze jak urwana główka klepsydry, oddaje setny pocałunek wyschniętym ustom, rozsiewa piasek. Pamiętasz, co obiecaliśmy sobie? Łamać zasady, kodeks karny, paragraf po paragrafie, żebro po żebrze.
nie wychodzić stąd po angielsku. Zostawić coś więcej, ponad nagrobek. Tę nudną okładkę, z której wyjęto treść. Pierwsza zasada lnu. Nie pisać o lnie. Nie brać lnów cudzych za swój. Druga zasada lnu. Nie pisać o lnie. Nie wymawiać jego imienia nadaremne. Ale pamiętać ten dzień. Czcić włókna, łodygi. Nie zabijać niczego, co ważne. Nie cudzołożyć z innymi kwiatostanami. Nie kraść przemysłowego pyłu. Nie świadczyć przeciwko, a za. Nie pożądać, nie pożądać, nie pożądać żadnej rzeczy, która lniana jest, ale uwierzyć na krótką chwilę w panteon liter żłobiących papier silną ulewą. Stanąć pomiędzy, na przykład, dwoma lustrami zawieszonymi prostopadle do siebie. Wejść w utworzony w ten sposób korytarz, mieć nadzieję, że nie będzie ślepym zaułkiem, że nie spłyniemy przez ramię jak wtedy, że pod kościołem pobiliśmy się o słuszną sprawę, o wysokie, dorodne pędy.